Manrungo. Mano, mano, tong, ada, omo hano na bole. Buphang gade. O je hakhorjak tabuk kwthwi, bini bumung tamo? Bini bumung to Badol. Koita somoi gothona wngmani mo? Bo to 3ta, 3:30 rokni gothona wngkhana. Diresh Debbarma bumung soi khe. Bumung soi Diresh Debbarma. O para mung tamo? Para mung khe to Samplai Purbo Lakhipur ADC village. O amchaio bwswk khoti wngkhana? Khoti to tabuk jotoi khwnamani praino khoti wngjak. Tei o kunu kunu jaga to phapung kojak wak rok, musuk rok phobjago hinwi khwnao. Tei abo to tak to nukya kho chwng oro no ai je phaimani oro nukho oro no kutung mai. Koita rok baji kha norok oro je kukulai mani kukulai maya? Chwng tabuk phungni age just 4:45 no sokphaikha. Ta 2:30 gana twi se maya na? Twi se maya.